Komið sæl, ég heiti Óli Björn Kárason og þetta hlaðvarpsþáttur minn alltaf til hægri. 1950, þegar að flest lönd heims voru að jafna sig eftir hrylling seinni heimsstyrjaldarinnar, var Venesúela meðal ríkustu þjóða heims. Landsframleiðsla á mann var sú fjórða mesta. Landið var 2 sinnum auðugra en Síle, 4 sinnum ríkara en Japan og 12 sinnum auðugra en Kína. Árið 1982 var Venesúela enn auðugasta land Suður-Ameríku, en allt breyttist þegar Hugo Chávez komst til valda í lýðræðislegum kosningum árið 1999. Venesúela átti að verða draumaríkið, landið sem enn einu sinni átti að gera tilraun með sósíalisma. Á Vesturlöndum fylgdust margir sósíalistar spenntir með, enda hafa þeir aldrei gefið upp vonina að hægt sé að hrinda marxískri hugmyndafræði í framkvæmd með það sem þeir segja réttum hætti. Hugo Chávez varð eftirlæti margra, ekki síst stjórnmál og menntamanni í Evrópu og í Bandaríkjunum. Þeir létu glepjast af fagurgala hans. Noam Chomsky, Jeremy Corbyn og Jesse Jackson voru í hópi aðdáenda. Í borg kvikmyndana Hollywood var Chávez hafinn upp til skýjana. Sean Penn, Oliver Stone, Michael Moore og Danny Glover horfðu heillaðir á leiktjöldin sem sett voru upp. Nú þögn þeirra æpandi. Á Íslandi töldu sumir að byltingarstjórnarskrá Chávez væri uppskrift að nýrri stjórnarskrá fyrir Íslendinga. En draumaríki sósíalismans snerist upp í andhverfu sína. Á hverjum degi lifir almenningur efnahagslega og pólitíska martröð. Sæluríkið varð aldrei til. Fyrirheit marxista voru minna virði en loforð kölska himnaríki í logum helvítis. Venesúela í rúst, efnahagslega og pólitískt. Samfélagslegir innviðir hafa verið brotnir niður, mannréttindi eru fótum troðin og milljónir manna hafa flúið land. Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum hafa yfir 7,7 milljónir orðið landflótta, fjórðungur þjóðarinnar. Nicolás Maduro, lærisveinn og eftirmaður Chávez á forsetastóli, heldur ótrauður áfram að breyta auðugasta landi Suður-Ameríku í það fátækasta. Enn eitt draumaríki sósíalismans hefur breyst í martröð. Auðlegð hefur orðið að örbirgð þjóðar. Árið 2018 mældist verðbólga í Venesúela yfir 130.000%, eitthvað sem við skiljum ekki hér. Heilbrigðiskerfið hrunið, skólakerfið í mólum, skortur á lyfjum, mat og rafmagni. 87% íbúa undir fátæktarmörkum. Og þó að verðbólgan hafi hjaðnað aðeins á síðustu árum, kaupmátturinn enn lítill og flestir landsmenn berjast við örbirgð og skort. Ofan á þetta bætist víðtæk spilling. Alþjóðlegir aðilar, þar á meðal bandarísk yfirvöld, hafa sakað stjórn Maduros að hafa gert ríkið sjálft að tæki í þjónustu skipulagðrar glæpastarfsemi. Bandaríska dómsmálaráðuneytið ákærði árið 2020 Maduro og fjölda háttsettra embættismanna fyrir eiturlyfja hryðjuverkastarfsemi, narkoterrorism. Í ákærunni kemur fram að Venesúela gegnir lykilhlutverki í smygli og kókaíni, meðal annars með aðstöðu til flutninga til Bandaríkjanna og raunar Evrópu líka, þannig sé Maduro ekki annað en eiturlyfjabarón í klæðum forseta. Í stað frelsis hefur ógnarstjórn sem sagt tekið við. Þeir sem gagnrýna fangelsaðir eða látnir hverfa. Samkvæmt mannréttindasamtökunum Fór og Penal 1196 pólitískir fangar í Venesúela og þá miðað við febrúar síðastliðinn. Þetta litlu fleiri en á Kúbu.
Handahófskenndar handtökur eru liður í að þagga niður í og refsa þeim sem eru andvígir stjórnvöldum. Sjálfstæði dómstóla hefur verið afnumið og þar sitja aðeins leppar stjórnvalda. Dómstólar eru misnotaðir til dæmis til að banna framboð stjórnarandstæðinga, bæta við og breyta lögum í þágu stjórnvalda. Þrátt fyrir að hafa tapað forsetakosningunum í júlí á síðasta ári, lýsti Maduro yfir sigri. Óháðir eftirlitsaðilar telja andstæðingur hans hafi fengið 67% atkvæða. Þegar almenningur mótmælti og krafðist þess að Maduro og ógnarstjórn hans viðurkenndi löglegan sigur stjórnarandstöðunar var þeim mætt með barsmíðum og handtökum. Ógninu var fylgt eftir með bank eða nokk aðgerðinni þar sem öryggisveitir fóru inn á heimili fólks í skjóli nætur til að handtaka andófsfólk. Vígasveitir stjórnvalda hafa myrt hundruð óbreyttra borgara á undanförnum árum. Amnesty International hefur greint frá pyntingum og skipulögðum ofsóknum gegn stjórnarandstæðingum og baráttu fólki mannréttinda. Í gegnum söguna hafa verið einstaklingar, karlar og konur ekki margir, en þau eru því sem betur fer til, sem hafa sýnt ótrúlegt hugrekki í baráttu fyrir frelsi og mannlegri reisn okkar allra hinna. Václav Havel í Tékklandi stóð upp gegn kommúnistastjórninni og var síðar leiðtogi lýðræðislegrar endurreisnar landsins. Í Pólandi sameinaði Lech Walesa verkafólk undir merkjum samstöðu og leiddi þjóð sína til sjálfstæðis og frelsis frá ógnarstjórn kommúnista og Sovétríkjanna. Í Rússlandi lagði Aleksej Navalny líf sitt í sölurnar með því að afhjúpa spillingu og berjast gegn einræðisstjórn Pútins. Hann var myrtur með eitri í fangelsi, enda talinn hættulegur stjórnvöldum, var sérstakur þyrnir í augum Pútins. Í Íran hafa konur neitað að þegja og greitt fyrir það með frelsi og sumar lífi sínu. Og í Venesúela stendur María Corina Machado gegn ofríki Maduros. Það sem hann gerir að hugrekki, jafnvel í örvæntingu, getur kveikt von fyrir komandi kynslóðir, sagði Václav Havel, frelsishetja Tékklands. María Corina er helsta von íbúa Venesúela. Hún hefur staðið í fremstu víglínu gegn ofbeldisstjórn Maduros og áður Chávez í rúman aldarfjórðung, neitar að gefast upp eða yfirgefa landið þrátt fyrir líflátshótanir. Barátta hennar hefur vakið athygli alþjóðasamfélagsins. María Corina er andlit andófsins og frelsisbaráttunnar og flestir líta hana sem bestu og kannski einu von Venesúela að byggja upp lýðræðislegt samfélag þegar ríkisstjórn Maduros fellur loks. María Corina Machado fæddist árið 1967 í Caracas, höfuðborg Venesúela. Faðir hennar var verkfræðingur og frumkvöðull í iðnaði og móðir hennar sinnti mannúðarstarfi. Fjölskyldan var ágætlega efnuð. María Corina ólst upp í umhverfi þar sem bæði frumkvöðlahugsun og samfélagsábyrgð spiluðu stórt hlutverk. Hún menntaði sig í iðnaðarverkfræði við háskóli í Caracas en hélt síðar til Bandaríkjanna þar sem hún lauk framhaldsnámi við Yale-háskóla. Þar varð hún fyrir áhrifum frá frjálslyndum hugmyndum markaðsbúskap, lýðræði og einstaklingsfrelsis. Hugmyndum sem hún hefur flettað inn í pólitíska baráttu sína í heimalandinu. Árið 2002, þegar átök blossuðu upp milli stjórnar Hugo Chávez og andstæðinga hans, var María Corina meðal stofnenda samtakanna Sumate. Samtökin hvöttu alla og unnu mjög að því að auka þátttöku allra í kosningum og leggja þannig lóð á skálar lýðræðis. Sumata var fljótt skotmark stjórnvalda og María Corina sjálf var sökuð landráð fyrir að hafa þegið styrk frá bandarískum samtökum National Endowment for Democracy. Þetta var upphafið að áratugabaráttu. María Corina var táknmynd stjórnarandstöðunnar
Ein af þeim fáu sem ekki hefur látið kúgunina slá sig út á laginu heldur haldið frelsisbaráttu sinni ótrauð áfram. Árið 2010 var hún kjörin á þing. Hún var óvægin í gagnrýni sinni á Hugo Chávez, forseta, og sakaði hann að eyðileggja lýðræðið og brjóta niður réttaríkið. Chávez brást við af hörku og gerði hann að persónlegu skotmarki sínu. Og þegar að Nicolás Maduro tók við völdum eftir dauða Chávez 2013, hélt ofsóknar herrferðin áfram og magnaðist. María Corina var svipt þingmennsku, hún var undir stöðugum hótunum og frelsi hennar, ferðafrelsi, var hert. Hún misti réttin til að gegna opinberum embættum. Árið 2023 fékk María Corina yfir 90% atkvæði í forvali stjórnarandstöðunar fyrir forsetakosningarnar 2024, en stjórnvöld brugðust við á hörku og bönnuðu framboð hennar, enda óttastu hana meira heldur en aðra stjórnarandstæðinga í viðleitni sinni til að halda völdum, beitir Maduro öllum tiltækum ráðum. En María Corina neitar að gefast upp. Af hverju heldur hún áfram baráttu sinni í landi þar sem stjórnarandstæðingar eru fangelsaðir, pyntaðir og jafnvel myrtir? Af hverju fer hún ekki auðveldu leiðina líkt og aðrir, flýr til annarra landa og heldur áfram baráttunni í sæmilegu öryggi útlegðar? Sjálf hefur hún svarað með einföldum hætti. Leiðtogar verða að vera meðal fólksins, standa við hlið þeirra sem þjást og sæta kúgun og ofsóknum. Ef ég yfirgef heimalandið, hvernig get ég þá beðið almenning að halda baráttunni áfram? Spurði María Corina eitt sinn. En hún er stöðugt skotmark ógnarstjórnar Maduros. María Corina sætir stöðugum árásum, bæði pólitískum og persónulegum. Öryggissveitir stjórnvalda hafa gert húsleitir á heimili hennar, samstarfsfólk hefur verið handtekið og fjölskylda hennar sætir ofsóknum. En hún lætur ekki undan, flýr ekki af hólmi. Hún ætlar ekki að hörfa. Kúgunin styrkir hana í þeirri samfæringu að baráttan sé réttmæt og nauðsynleg. Lýðræði sé ekki aðeins stjórnarform, heldur spurningum mannlega reisn og rétt hvers einstaklings til að ráða sínu eigin lífi. Þess má geta að María Corina hefur undanfarna 12 mánuði eða svo rúmlega farið huldu höfði í Venezuela en hefur ekki yfirgefið landið og heldur baráttu sinni og skipuleggarana innan Venezuela. Hrun samfélagsins í Venezuela mun ekki samfara hinna heitrúiðu að sósíalisminn sé vegurinn til glötunar. Þegar sósíalistu mistekst, og þeim hefur alltaf mistekist, herða þeir einfallega tökin en slaka ekki á klónni. Þessu hafa íbúar Venezuela fengið að kynnast. Samkvæmt svartbók kommunismans, sem kom fyrst út á frönsku árið 1997 og íslensku árið 2009, féllu hátt í 100 milljónir manna á 20. öldinni af völdum kommunismans. Stór hluti fórnarlambanna féll í hungursneyðum sem voru afleiðing harðstjórnar, miðstýringar og afnáms eignarréttarins. Enginn veit hversu mörg fórnarlömb sósíalismans í Venezuela verða. Auðugasta landi í Suður Ameríku hefur umbreytt í nafni sósíalismans, kommunismans í ríki eymdarinnar. María Corina berst gegn eymd sósíalismans, samferð að með frelsi geti Venezuela aftur notið auðæfa sinna og velmögum teki við örbirgð almennings. Í viðtali fyrr á þessu ári bent hún á að í 26 ár hafi Venezuela búið við ógnarstjórn sem hafi þróast í grimmilega harðstjórn sem aftur hefur þróast í glæpastofnun sem að eyðileggja allt stofnanir, efnahagslíf, innviði og fjölskyldur. María Corina ekki venjulegur stjórnmálamaður. Hún táknmynd frelsis fyrir milljónir Venezuelabúa. Kyndilberi vonar, staðfesting þess
að hægt að standa gegn ofbeldi og ofsóknum. Með hugrekki sínu hefur María Corina minnt okkur á að andspænir siðlausum kúgurum, glæpamönnum og morðingjum lifir vonin frelsið góðu lífi. Hún neitar að þegja, tekur sér stöðu við hlið hinna undirvokuðu og segir: við eigum betra skilið. Við viljum lifa með mannlegri reisn. Við viljum frelsi til að ráða okkar eigin örlögum. Ég þakka þeim sem hlýddu. Eigi góða stundir.